Shawng nnan e, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai, dai ni na chyoi pra ai laban nhtoi hta, anhte buga hpung kanu kawa ni a man hta e, hkrung ai Karai Kasang a mungga hpe garan kachyan na ahkying ten lu majaw mu chyeju dum ai. Dai ni na lata da ga baw gaw, gawng run mat ai Wenyi ngu ai ga baw re ai. Lata da ai ja chyum laika hpe hti na, Shakawn Kungdawn 51, kaji 17. Karai Kasang tsaw nga ai shagu hkungga gaw, gawng run mat ai Wenyi hpe rai nga ai. Karai Kasang e, gawng run nna htum mat ai myit hpe nang gang kau nga na ndai n rai. Yeremia laika daw kaba 29 kaji 13. Myit masin mahkra hte ngai hpe hkan tam yang, nanhte ngai hpe mu na myit dai. Ya ahkying ten hta gaw, anhte mungkan masha law law wa, myit gawng run ai ahkying aten, myit ningsin sin ai ahkying aten, myit kaji karen ai ahkying aten, grai rai na yak hkak ai ahkying aten langai re ai ngu anhte yawng hkra chye na ai. Dai ni na, Covid ana zinli maru hte e, dai ni anhte hta hkrum hkrang nga ai mung masa maru, ndai a majaw mu, dai ni anhte ramma mi n nga, dinggai dingla mi n nga, ama mi n nga, anhte yawng hkra gaw grai rai na yak hkak ai ahkying aten langai hkrum hkrang nga ai. Dai a majaw, anhte myit shingran da ai ni, anhte galaw na myit da mang da ai ni, anhte tatut hkrang shala na ngu da ai magam bungli ni hprai mat ai, n byin mat ai lam law law re ai. Ramma ni, ma ni, hpaji hparat de seng na, aten ni mu grai na wa, hpaji de seng na anhte hpang hkrat wa ai. Anhte kanu kawa ni, kashu kasha ni a matu, ja gumhpraw tam bram na matu, hpaga yumga de seng na magam bungli, ndai hta mu, anhte grai rai na yak hkak ai lam ni hkrum hkra ai. Ramma ni nkau mi, brang tung tung wa sai, hkawn tung tung wa sai, dinghku de na ahkying ten rai sai. Rai timung, ning re sat lawat hta e, numwan numla kaw na hkawt anhte hpang hkrat ai. Nkau gaw wu wu di di mayu timung, hkawng masum mali hte sha galaw la ra ai. Dai ni Covid ana zinli a majaw anhte hku hkau ai, tsawra ai ni, kanu kawa ni, ramma ni, si hkrang si htan hkrum ai. Shawoi na ahkying ten hta gaw anhte wu wu di di rai na, moi mang makoi mayang ai lam ni galaw ai. Rai timung, ya gaw marai hkawng masum hte rai na, ning rai na, moi mang makoi mayang ai lam zawn ni anhte galaw ra mat ai. Anhte hta gara ngu, gara hku re ngu tsun na matu pyi n chye wa ai. Hpawt ni na matu shingran n nga wa ai. Hpang shata na, hpang shaning na matu anhte shingran n nga wa ai. Gara hku asak hkrung na, ndai anhte a matu dai ni grai yak hkak ai ahkying ten re. Rai timung, ning re ahkying aten hta anhte asak hkrung lu na matu hte, dai ni Karai Kasang a mungga hta anhte asak hkrung hkawm sa na matu grai ahkyak ai. Dai ni na mungkan byin hta e byin nga ai lam ni hpe yu na anhte asak hkrung ai rai yang gaw, hpang na shata hta, hpawt ni hta, hpang na shaning hta anhte kaning mu mai byin ma wa ai. Dai majaw, dai ni anhte kamsham sai langai hpra gaw, wenyi n-gun lagaw ja ja rai na, nga lu na matu, grai ahkyak ai. Ndai hku rai jang she anhte lam n yit ai hta e anhte asak hkrung hkawm sa lu na, awng dang ai asak hkrung hkawm sa lam anhte lu la na re ai. Dai ni, wenyi n-gun lagaw gaw anhte kamsham ai ni a matu grai ahkyak ai re ai. Karai Kasang a nhtoi mungga grai ahkyak ai re ai. Anhte lai wa sai ahkying ten daw hta, ga shaka ningnan hpang wa na shaloi, Chyoi pra ai Wenyi gaw wan shinglet zawn lamu de na yu hkrat wa na, kamsham ai sape ni a baw hkan e jung na, dai ni gaw wenyi n-gun lagaw lu ai. Mawshe, Mawshe hpe e wan grung ai sumwum kaw na Karai Kasang shaga nna, dai ni Mawshe hpe jai lang ai. Dai ni Israela masha ni, Ju masha ni manu mana masat ai Shawlu ngu ai, ndai wa Damasku hkrun lam hta i, lam ntsa kaw i, nhtoi ginhtawng hte hkrum nna, kasa Pawlu gaw dai ni i, grai ahkyak ai, anhte a makam a kaji kawa rai nga ai kasa Pawlu ngu dai ni a byin wa ai. Dai majaw dai ni anhte wenyi n-gun lagaw ja ra ai. Karai Kasang nhtoi mungga hte rau sha asak hkrung hkawm sa na matu grai ahkyak ai. Chyum laika kaw, ga shaka dingsa kaw gaw, Enok gaw da, 365 ning Karai Kasang hte lam hkawm ai, ngu anhte mu mada re ai. 365. Ya anhte 365 ya gaw lining mi, anhte a asak hkrung hkawm sa lam hpe bai jep joi shaloi, 365 ya lining mi hta pyi, anhte Karai Kasang hpe i malap mali rai kau nna, anhte a lagaw ndung gaw anhte kam ai de sa ai. Anhte a lata ni anhte kam ai galaw ai. Anhte a bawnu ni anhte kam ai hku myit la ai. Anhte a n-gup n-gau ni anhte kam tsun hku na, anhte tsun na asak hkrung hkawm sa ai. Karai Kasang hte nhtan shai mat ai lam ni law law re ai. Rai timung, Enok gaw 365 ning tup Karai Kasang hpe hte e lam hkawm ai, ngu gaw, dai ni ndai grai ahkyak ai re ai. Dai majaw, dai ni anhte Karai Kasang nhtoi mungga hte rau sha asak hkrung hkawm sa na, Karai Kasang kaw na chyoi pra ai wenyi n-gun lagaw anhte hkam la nna, asak hkrung hkawm sa na, ndai gaw grai ahkyak ai. Noa hpe mu yu shaloi, Noa gaw Karai Kasang hpe shi a myit masin mahkra hte kamsham ai, dinghpring ai wa mat re ai, nga tsun da. Shi hpe masha ni shatan n hkan galaw ai, mani jahpoi asawng ai, asang galaw ai, asawng asang galaw ai, shi sanghpaw li gap ai, ndai hpe yawng mani ya asawng asang. Rai timung, Karai Kasang hpe kamsham ai hte maren, i, shi asak hkrung hkawm sa ai. Dai majaw, i, hkye hkrang la hkrum ai. Dai majaw, dai ni anhte ndai ahkying ten hta, mungkan kaw e byin nga ai lam ni hpe yu nna asak hkrung na matu n re ai. Dai ni asak hkrung ai Karai Kasang hpe sha manoi manat na, anhte shingran n mai mu taw ai, hpawt ni hpawt tin hpa baw byin na re, mung masa mu hpa baw byin wa na re n chye, Covid ana zing di de seng na mu ya gaw, Sduktha laing da mali lang, ya, i, Sduktha laing, ndai Covid gaw myu yu biza wa galai shai mat mat re, i, galai shai mat mat re na, dai hku bai du wa wa re. Ya ngai mu, tsi gaw kalang htu da sai, shata hkawng hpri na matu ya nhtoi hkawng masum ya sha ra sai. Lahkawng lang htu na matu tsi n du ai anhte na matu. Hpa baw gara hku di na re, i, anhte hta shingran n nga wa ai. Rai timung, dai ni Karai Kasang hte anhte galoi shagu mahku mara na asak hkrung hkawm sa yang gaw, i, ndai Enok ni, Noa ni zawn, i, Karai Kasang sharawng awng ai ni byin pru lu na, anhte hkye hkrang la hkrum ai ni byin pru wa na re ai, ngu hpe i, ni anhte myit na n-gun la na matu re. Shakawn Kungdawn 81 mat ai daw kaba 51 kaji 17 kaw, Karai Kasang tsaw nga ai shagu hkungga gaw, gawng run mat ai, gawng run mat ai wenyi hpe rai nga ai. Dai ni anhte Karai Kasang sharawng awng ai hta asak hkrung hkawm sa lu na matu, ahkyak ai lam langai gaw, gawng run mat ai wenyi rai na matu re. Myen hku Chyum laika gaw, ကျိုးပဲ့ ကြေမွ, ကျိုးပဲ့ နှလုံးသား. Rai na she, broken nga i, broken spirit nga re English hku gaw. Tsun mayu gaw, ndai gawng run mat ai ngu gaw, nnan gara hku hpang la na re mu n chye mat sai, yawng hkra daw mat sai, mani mat sai, atsam n nga mat sai. I, ningnan bai de la na matu grai yak ai. Shi hta rai dum na lam a hpa n nga. I, hpa n tai mat sai ngu lachyum re. Dai hte maren, dai ni anhte a myit masin hta e, kaja wa hpa n byin mat sai, Karai Kasang e, nang sha rai sai, ngu na, anhte hta gawng run ai myit masin, nang kaw e, tsa lam shadang 50 rai jang, Karai Kasang nang kaw 50 atsam jaw na, shang wa na. Nang kaw tsa lam shadang 100 gawng run ai myit masin wenyi rai jang, Karai Kasang kaw na tsa lam shadang 100, Karai Kasang kaw na wenyi n-gun lagaw chyeju lu na na, Karai Kasang nang kaw shanu na. Dai majaw, dai ni anhte ning re sat lawat hta e, gawng run ai myit masin, ndai gaw grai ahkyak nga re ai. Dai ni mungkan masha, anhte, mungkan masha shanhte, anhte kamsham ai ni law law wa mung, mungkan masha ni zawn sha anhte myit mang wa ai. Mungkan hte seng na anhte amying gumhkawng mayu ai lam ni byin wa ai. Mungkan hte seng na ra marin ai lam hpe anhte grai ra wa ai. Prat hpe shachyut na, grai shachyut na i anhte mungkan masha langai zawn sha galaw wa lam ni hpe law law mu mada ai. Ya, online hkan ni, Singapore kaw na rai sa mai, gumhpraw hpe shalaw ya ai nga ni, galu shun ai nga ni, ya gaw, hka hpe tsabit ntsin bai galaw na bai jawm lu, dan na ngai ya hte mani hpa tsun ai, mani hpa langai ga, ya gaw, dat si manu grai hpu sai ngaw, dai majaw, hka kaw na ndai dat si jaw galaw ya rit ngu i, dat si jaw galaw dai hpe akyu nga na re ngaw. Ya anhte, dai hku na, kamsham ai ni rai timung, popularity Hkristan byin taw ai dai ni, popular hpe grai ra mat ai. Myen hku gaw nga poi ya nga sa cha nga le dai gaw, kaw kaw krawk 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 nga jawng nga, dai baw, galu mayu wa, gumhpraw mu lap, shi kaw na lap hkun pwa ya nga, shalaw ya nga, dai baw byin mayu wa, hka hpe mu tsabit nga na lu mayu wa, aloi aloi. Ndai lam ni gaw, anhte dai ni Karai Kasang ra sharawng ai, byin shun mayu ai sharawng awng lam hpe nhtan shai wa lu ai. Anhte dai ni myit yu na matu re. Dai ni miracle ngu ai, mauhpa lamik kumla hpe ngai n kam ai n re, kam ai, tsep kawp kam ai. Mauhpa lamik kumla gaw Karai Kasang sha n re, o, Hparao hkawhkam wang kaw na, du gyi salang ni mu galaw nga, nat ni hkup na mu mai galaw ai. Rai timung, dai ni Karai Kasang sharawng awng ai hta, anhte Karai Kasang hte rau sha asak hkrung hkawm sa na matu grai ahkyak ai. Mauhpa lamik kumla hpe chyu ra dai ni popularity sha ra mat ai Hkristan n byin na matu i, ndai grai ahkyak ai. Dai majaw, anhte Sara kaba Dawda Zau Lat, ngai MIT kaw M.Div lung yang, shi sharin ai kaw galoi shagu tsun ai. Nanhte dai ni hkam ja na asak hkrung hkawm sa lu ai, ndai mung mauhpa lamik kumla re, shanhte asak kaba sai da, gaw leng jawn na sa ai. Oh, Insein kaw na MIT de, jahpawt jahpawng, shani ka-ang, laika bai sharin, lama mi de bai galaw, ba na ahkying ten n nga, ba mung lu hkam ai. Dai mung, mauhpa lamik kumla re ai, ngu, dai hpe shi tsun ai. Dai ni kaja wa, anhte makau grup yin hta, yak hkak hkrai lam amyu myu rai timung, dai ni anhte hta hkyam sa lu ai. Hkyam sa lu ai. Dai ni nang kaw e, nkau mi machyi makaw na, bai mai ai. Ndai mung mauhpa lamik kumla re ai. Dai ni nang, masha ni kadawng ma ai, rai timung, nang n kadawng ai, ndai mung mauhpa lamik kumla re. Dai majaw, dai ni anhte lam shagu hpe atsawm sha myit yu na, Karai Kasang hta e, asak hkrung hkawm sa lu na, mauhpa lamik kumla ni gaw anhte hte dai ni Karai Kasang rau sha i anhte hpe madun nga ai, ngu hpe mung, dai ni myit yu na matu re ai. Dai majaw, Hkristan ngu gaw, alak mi shaman chyeju hkan tam n ra, Karai Kasang ma jaw ngut chyalu re anhte hpe shaman chyeju ni law law nang hpe jaw da ngut chyalu. Ndai hpe gaw anhte gaw faith, kamsham ai myit hte sha anhte la na, ndai sha ahkyak ai. Dai ni kamsham ai myit gaw n re sha, mauhpa lamik kumla kaw na, masha ni shamau mau re gaw, aloi ali re gaw, kadawng bam mat ai Hkristan n rai na matu ahkyak ai. Dai ni na anhte ning re yak hkak ai maru kaba gaw, ngang kang ai makam masham hte anhte mauhpa awng padang ni hpe anhte hkam la na ahkyak ai re ai. Yeremi laika daw kaba 29 kaji 13 gaw, myi hti mat ai gaw, anhte mu na re. Myit masin mahkra hte ngai hpe hkan tam yang, nanhte ngai hpe mu na myit dai. Dai ni, Karai Kasang hpe gaw anhte myit masin hte sha tam yang mu ai, ngu hpe mu mada, anhte a bawnu machye machyang hte n re ai. Anhte a galaw lam hte n re ai. Anhte a gawng run nap ai myit masin, anhte a sharawng awng ai myit masin, ndai hte sha, anhte Karai Kasang hpe mu lu ai re ai. Dai ni, anhte kamsham ai ni ngu timung, kyu hpyi ai ahkying ten hta mung, anhte myit masin gaw kaga de du taw chye ai. Nawku jawng, lai wa sai aten daw daw hta, nawku ku na ahkying ten hta mung, anhte law law lang wa hpang hkrat, myit gaw kaga de, hkum gaw nang de du gaw du wa, gaw hpang hkrat, dai hku na ni byin ai, mahkawn hkawn ai, Hkristan langai hku na mahkawn ai, duty hku na galaw ai, Sunday school sa ai, kanu kawa ni sa shangun na sa ai. Dai hku n re, dai ni anhte myit masin mahkra hte Karai Kasang hpe tam yang she mu ai, ngu hpe anhte Chyum laika kaw na chye lu re ai. Dai majaw, dai ni na ahkying ten hta mi lang hte lang tsun mat sai, anhte grai yak ai ahkying aten hta, anhte a makam masham mung lam yit mat na matu, grai loi ai ahkying ten re. Karai Kasang anhte hpe kabai kau sam sai. Anhte kamsham ai Karai Kasang gaw, gaw re ai kun? Amyu myu myit wa na. Rai timung, anhte hta wenyi n-gun lagaw, galoi shagu ngang kang ai rai yang gaw, Karai Kasang hte rau sha asak hkrung hkawm sa na, awng dang ai asak hkrung hkawm sa lam anhte lu la na re. Dai majaw, dai ni, anhte mai kaja lam law law galaw na matu ma grai ahkyak ai. Ya ngai Facebook mu, anhte mu hpaw ra na hpaw le, nga hkwi sha lu, fashion kadai tsawm n tsawm mu n saun ai wa grai tsawm ai nga, sumla ni mara, sha ni hkrai hkrai sha. Dai mara hte maren dai ni, Karai Kasang sharawng awng ai bungli hpe mu, anhte hpa baw galaw ai ngu mu, tsun ga. Shakawng ai mi ngu yang ngu, shakawng ai gaw n kaja, rai timung, dai lu galaw sai ngu na Karai Kasang hpe shakawn na lam i, anhte dai ni, Karai Kasang a ra sharawng ai lam ngu gaw, nawku hpung kaw sha nga n re, nawku hpung na Karai Kasang a bungli sha n re, kadai mung kadai nang hpe atsam jaw da, ndai hte e, Karai Kasang a mai kaja lam galaw, dai shaloi nang Karai Kasang hpung shingkang hpe mu lu na re. Karai Kasang sharawng ai magam bungli law law hpe nang galaw u, dai shaloi nang Karai Kasang hte grau nna ni htep lu na re ai. Dai majaw, dai ni anhte mai kaja lam hta mung, shingjawng kashun galaw ra ai. Dai ni anhte mai kaja lam hpe shingjawng kashun galaw ra ai. Ngai dai ni, Karai Kasang sharawng awng hku kyu kahte lang hpyi kau sata? Hpung shara ni a matu kyu manit gade hpyi ya sata? Betala hpung masha ni machyi makaw hkrum hkra ai, asak kaba ni law law nga ai, shanhte a matu kyu gade lang hpyi sata? Hpaga yumga ga taw ni nga ai, awng dang na matu kyu gade hpyi ya sata? Ndai anhte myit yu na matu re. Dai ni, anhte amyu mungdan a matu shat she gam hkra re na kyu hpyi ai nga sai i? Shat gam na kyu hpyi sai. Ndai gaw anhte Karai Kasang man hta e shakawng shakat ai lam n re, gumrawng na lam re, mai kaja hta gumrawng na matu re ai. Dai ni Chyum laika gade hti kau sai, nga hkwi sa gaw shani tup, Chyum laika gaw dai ni pyek nga ba n hti, ndai hku n re. Dai ni yawn hkyen hkrum ai ni law law nga. Dai ni yak hkak ai ahkying ten ngu gaw, anhte yawn taw na matu n re. Dai ni yak hkak ai ahkying ten hta, Karai Kasang a mauhpa magam bungli hpe mu lu na matu, Karai Kasang a hpung shingkang hpe mu lu na matu, anhte hpe jai lang ai re ai. Tsawra ai nu wa ni, dai majaw anhte gawng run ai myit masin, gawng run ai wenyi, ndai hte Karai Kasang hpe tam ga. Dai shaloi nang Karai Kasang hte rau sha asak hkrung hkawm sa lu na re. Dai shaloi nang hta e wenyi n-gun lagaw chyeju ningnan lu na re. Dai shaloi ning re yak hkak ai ahkying ten hta Karai Kasang a hpung shingkang hpe shapraw shadan ai lam anhte yawng hkra lu galaw na re ai. Dai majaw, anhte myit daw hten na lam, myit hkyi lit li na lam, myit ningsin sin na lam ni law law rai na re. Rai timung, anhte hpe Karai Kasang jai lang akyu shawn na, ning rai yak hkak ai aten hta Karai Kasang jai lang akyu shawn na, shi a hpung shingkang hpe shapraw shadan shangun na matu ma re ai. Dai majaw, anhte dai ni yawng hkra gaw kabu gara ai Hkristan ni, hkam ja ai Hkristan ni, wenyi n-gun lagaw hpring ai Hkristan ni, masha hpe kabu shangun ai, gara shangun ai, masha hpe karum ai Hkristan kamsham ai ni, ndai ni gaw Karai Kasang ngu hpe kamsham ai ni rai nga hka i, ngu na Karai Kasang hpung shingkang hpe shapraw shadan na ni rai na matu re ai, ngu ndai ram mi hte n-gun jaw ai. Yawng a ntsa Karai Kasang shaman ya u ga law. Hkyi ba na lit li gun ai ni yawng hte e, ngai kaw wa mari, ngai nanhte hpe ban sa shangu na nga nna, anhte hpe ahkying aten ladaw shagu tut nawng ai tsawra det, bausi makawp maga nnu lahku chyeju jaw ya njin ai asak madu chyeju madu Yehowa Karai Kasang anhte Wa e, Madu a chyeju ni hpe anhte ahkying aten daw shagu hkam la lu ai hta n-ga, ya dai ni ndai ahkying aten hta rai timung, anhte Bethela buga hpung ni hku na online magam bungli ni hpe anhte shang lawm lu ai chyeju dum ga ai re, Karai Kasang Wa e, na chyeju ni law la hpe hkam la lu ga ai rai timung, anhte Madu a man e ra rawng ai lam anhte hta law law nga ga ai re. Ndai zawn e law la yubak mara kaw na mung anhte hpe matsan dum la ya rit, n chye na shut ai mara, chye nga dingden shut ai mara, ndai zawn e law la yubak kaw na mung anhte hpe hkye mawai la rit, ngu nna Karai Kasang kaw shawng anhte hpyi nem sit shang nga ga ai re. Karai Kasang Wa e, matut nna rai timung, du dep na ahkying aten ladaw ni yawng hta e, Madu a tsawra sharawng awng hku, Madu a mai kaja hku nna, chye tsun, chye shaga, chye myit, chye mang, chye hkawm, chye sa ai ni byin tai lu na chyeju mung nang Wa Karai Kasang jaw bang ya rit, ngu nna mung Madu kaw akyu hpyi ga ai law. Karai Kasang Wa e, mungkan hta byin nga Covid yoga a majaw anhte san da nawku htingnu hta rau sha nawku daw jau ai lam hpe anhte n galaw lu ga ai rai timung, ndai zawn rai nna online kaw rau sha Madu e tsawra kamsham ai kashu kasha anhte ni rau sha shang lawm lu ai majaw, Madu a chyeju hpe shakawn ga ai law. Karai Kasang Wa e, matut nna tim anhte Bethela buga bung hpe Madu a chyoi pra ai mungga hte tut nawng ai woi zing lum nga ai, hkai dan nga ai, sharin achyin woi ya nga ai, Madu a sagu rem ni, hpu up sara ni, sara sarama ni ngai hpra a ntsa hta mung, du dep na ahkying aten ladaw ni hta grau grau na anhte sagu hpung masha ni hpe dai ngwi ai hka kau hta de, sit lili ai wadat shara hta woi shanu nga lu ai ni rai lu na matu chyeju mung nang Wa Karai Kasang jaw bang ya rit. Anhte shingdep shingtau rai nga hpungtau ni a ntsa hta rai timung, Madu kaw na ngwi pyaw ai hkam ja ai shaman chyeju ni matut hkam la rai nna, Madu a sasana magam bungli ni hta tinang tang di tang dep ai made, grau grau na ap nawng daw jau lu ai ni rai lu na chyeju ni mung nang Wa Karai Kasang jaw bang ya rit, ngu nna mung Madu kaw akyu hpyi ga ai law. Karai Kasang Wa e, anhte Bethela buga bung ni ndai zawn rai nna, yoga a majaw n lu nawku ga ai rai timung, Madu a matsun manroi mungga hpe online hku na lu hkam la ai chyeju dum ga ai. Anhte buga hpung masha ni a myit ai mang ai galaw ai ta magam bungli yawng hta mung, grau grau na awng dang hkrat hkrang lu na chyeju ni mung nang Wa Karai Kasang jaw bang ya rit. Nkau mi yi sun hkauna galaw sha ai, nkau mi dut lu dut sha, nkau mi hpaga dingga, nkau mi asuya magam bungli, ndai zawn rai gun hpai nga hpunau ni yawng a ntsa hta rai timung, du dep na ahkying aten ladaw ni yawng hta grau grau na tinang man ang ai magam bungli ni hpe grau na awng dang hkrat hkrang lu ai hku galaw gun hpai lu na chyeju ni mung nang Wa Karai Kasang jaw bang ya rit, ngu nna mung Madu kaw akyu hpyi ga ai re. Karai Kasang Wa e, ya dai ni ndai ahkying aten hta lai wa sai nhkawng ning ram kaw nna, mungkan hta byin nga ai Covid yoga ndai mung lawan hkoi mat wa lu u ga, Madu kaw akyu hpyi ga ai re. Ndai Covid yoga a majaw machyi makaw hkrum nga ai ni, tinang kun dinghku dum nta hta shanu nga ai ni yawng a ntsa hta rai timung, Madu shaman ya rit, chyeju jaw bang ya rit, ni rai machyi makaw hkrum nga ai ni rai timung, hkam jan lu na chyeju ni, mai sai sam dra wa lu na chyeju ni mung, nang Wa Karai Kasang jaw bang ya rit, ngu nna mung, Madu kaw akyu hpyi ga ai law. Karai Kasang Wa e, matut nna rai timung, asak kaba sai kaji kawa ni mung anhte lu ga ai re, ndai kaji kawa ni a ntsa hta rai timung, Madu matsan dum la ya rit, ngwipyaw ai hkam ja ai shaman chyeju ni matut hkam la rai nna, anhte kashu kasha ni hpe e, kyu hpyi htinglu htinglai galaw ya lu ai ni she naw rai lu u ga, anhte ru sai baw pa amyu yawng a matu, nhtung nhka tai daw hpum daw nu naw tai lu ai ni she rai lu u ga, anhte kaji kawa ni yawng a ntsa mung, Madu kaw na ngwipyaw ai hkam ja ai shaman chyeju ni matut na hkam la lu ai ni she rai lu u ga, Madu shaman ya rit, chyeju jaw bang ya rit, ngu nna mung Madu kaw akyu hpyi ga ai law. Karai Kasang Wa e, anhte a mungdan n ngwi n pyaw ai a marang e, dai ni na ahkying aten hta du taw sai hkaw ai ni, bawng dung htawng rawng ai ni law law nga ai re. Dai ni yawng a ntsa mung anhte myit dum lu ga ai, dai hpunau ni yawng a ntsa hta rai timung, Madu kaw na shalan shabran ai chyeju, ngwipyaw hkam ja ai shaman chyeju ni matut hkam la lu let, shanhte a nhtoi gu ai ahkying aten hta angwi apyaw ahkam aja rai nna, pru gale wa lu na chyeju ni mung nang Wa Karai Kasang jaw bang ya rit, ngu nna mung Madu kaw kyu hpyi nawng ga ai re. Karai Kasang Wa e, anhte mungdan ndai zawn rai nna, n ngwi n pyaw ai marang e, gasat gala byin ai a marang e, hpyen koi yen ai ni mung law law nga ai re, ndai zawn rai hpyen koi yen ai ni hpe madi shadaw karum nga ai uhpung uhpawng ni, KBC ginwang, buga shara shagu, langai hkrai rai madi shadaw karum nga ai sutdu ni yawng a ntsa hta mung, Madu shaman ya rit, du dep na ahkying aten ladaw ni hta grau grau na karum madi shadaw lu ai ni she rai lu u ga, Madu shaman ya rit, chyeju jaw bang ya rit, ngu nna mung Madu kaw akyu hpyi ai law. Ndai zawn rai hpyen yen ai ni, ni mi na hku, nhtoi hta tinang ginra tinang a buga de angwi apyaw bai dep hkap wa lu ai hte, Madu a chyeju ni hpe grau na shakawn lu ai ni, Madu a hpung shingkang hpe grau na shadan shadawng lu ai ni, byin tai lu ai ni rai lu u ga, Madu shaman ya rit, chyeju jaw bang ya rit, ngu nna mung Madu kaw akyu hpyi nawng ga ai re. Wa Karai Kasang e, matut nna tim anhte Wunpawng myu sha ni a rawt malam magam bungli mung shaning 70 ning hkawt de rai wa sai ning rai nna, dai rawt malam magam bungli hta woi ningshawng nga, hpu shawng hpu ba ni yawng a ntsa hta rai timung, Madu kaw na ngwipyaw ai hkam ja ai shaman chyeju ni mung jaw bang ya rit, nyan hpaji machye machyang ni mung jaw bang ya rit, dai ni na ndai zawn rai gasat gala byin nga ai ahkying aten ladaw ni hta grau nna Madu a shim lum ai kata hta hkawm sa let, gasat gala ai magam bungli ni hpe grau na awng dang ai hku na, galaw gunhpai la lu ai ni she rai lu u ga, Madu shaman ya rit, chyeju jaw bang ya rit, ngu nna mung Madu kaw akyu hpyi ga ai re. Karai Kasang Wa e, dai ni na ahkying aten daw ni hta yawn hkyen ai hkrum ai ni mung law law nga na re, kawsi hpang gara hkrum ai ni mung law law nga na re, ndai zawn re ni a ntsa hta rai timung, Madu kaw na shalan shabran ai chyeju ni jaw bang ya rit, lu sha lu bu lu hpun na chyeju ni hpe mung Madu kahtap na jaw bang ya rit, Madu kaw akyu hpyi ga ai re. Wa Karai Kasang e, dai ni na ahkying aten daw ni hta machyi makaw hkrum ai ni mung law law nga na re, nkau mi tinang yup su yup ra, nkau hkan e, tsi rung tsi gawk hkan e, yi ngam magam bungli hkan e, hkrun lam hkan e, machyi makaw hkrum nga hpunau ni law law nga na re, dai hpunau ni a ntsa hta rai timung, Madu kaw na matsan dum ai mai tsai wa lu na chyeju ni mung nang Wa Karai Kasang jaw bang ya rit, shanhte lu nga ai, sha nga ai tsi mawan yawng a ntsa hta rai timung, Madu kaw na tsi hkrung tsi nan shapyin shatai ya na mai sai san pra wa lu na chyeju ni mung nang Wa Karai Kasang jaw bang ya rit, ngu nna mung Madu kaw akyu hpyi ga ai law. Karai Kasang Wa e, dai ni nan de tsare nawku daw jau nga ai ahkying aten ladaw ni hta rai timung, Madu a hkrung ai mungga ni hpe mung anhte hkam la na rai nga ga ai. Ndai mungga hpe garan kachyan yan na rai nga ai Madu a shadang sha kaba a ntsa hta rai timung, Madu a chyoi pra ai Wenyi lam woi ya rit. Anhte madat hkam la nga ai sagu hpung masha ni rai timung, dai mungga hpe madat shalai kau ai hku n rai, dai mungga hte rau sha asak hkrung hkawm sa chye ai kashu kasha ni byin tai lu na chyeju mung, nang Wa Karai Kasang jaw bang ya rit, ngu nna Kyu hpyi ai lam hta n hkum n tsup n ging n dan na ga rai timung, anhte hpe ra rawng ai lam hkyep mung n nga hkra tut nawng e shaman jaw shaman ya nga ai, dai si du hpe awng dang mat wa lu ai, dai Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta rau sha akyu jawm hpyi la ga ai, lamu Madu, ga Madu, Yehowa Karai Kasang anhte Wa e. Amen. Ngwipyaw ai Madu, hkye hkrang la ai Madu, anhte sagu rem wa kaba hte anhte lam woi wa, dai Madu Yesu Hkristu kaw na hkye la hkrang la ai chyeju akyu ara, anhte hpe hpan majan tawn da nhtawm ra n rawng ai chyeju tutnawng hte hpe jaw ya Wa Karai Kasang a tsawra n gaw n wai shawng myit kaba hte chyoi pra wenyi a lam madun ai, lam shagu hta ngwipyaw kabu gara awng dang shangun ai chyeju akyu ara ni gaw, dai ni Madu hpe rau nawku daw jau sit shang nga Madu tsawra kashu kasha ni, langai hte langai ntsa mung, dai mungga ni hpe na la, hkam la let, Madu hpang de sit shang nga na kashu kasha ni langai hte langai ntsa ai mung, ya kaw na htani htana prat dingsa tutnawng dingren rau anga nga ya shangun mi ga law. Amen. Yawng ngwipyaw nga mi ga law.